Hello. Customer, how far now? How you dey now? I dey fine. How far now? You dey carry now, abi you short my book for time? So where only you remain? I just come. You just come work. My market still fresh. By 12, you just come work. Na who serious for life be that? I no understand. You dey carry, abi you no dey carry? Which kind of rubbish be this one now? Why you go dey advise ashawo? But try to dey get better customer service because no be this kind one go you stay progress. As a worker, you come out early. Oga, you dey carry abi you no dey carry? No be country bring you come here. If I no dey by this time, who you for come carry? You wey come out by this time, wetin you come find? How much? How much? Eh, na wetin you go talk? So you come insult me. Short time abi full time? Day don already dey break down. No be 1 o'clock be this. Oga, you dey carry short time abi full time? Short, short. 20K. 20K. Yeah. For short time. So full time come be how much? I no understand. Oga, you dey carry abi you no dey carry? Short time na how much? You no dey give me price for 2 weeks. Short time na 20K. Na let me remain here o. Country go wozi wetin no good. Oh no, drag. Ma give you one five. You say wetin? I give you one five. Carry your people go house. Carry your people dey go house. Sure be say make you give me one five. Pay 10K. And I go collect 2,000. I say pay 10K. No be goods I dey price for you. I will give you 2,000, make dey go. Na people like una dey carry body odor and infection. Ma give you 2K. I no gree 2K, do 5K. That 5K still high. Still high. Oga, I dey wet o. I dey wet. Like if you see me on top man. Two more dey go, time dey go. If another customer come, I don follow. How much last? That 5K too high. You no go chop? Poor man. Or you feel say the place wey I wan carry you, no be pay I wan pay for the house. Abi you go bring everything? If you go bring bed with stove, wetin you go use take cook, no wahala. For inside 5K? Yeah, na. Ma, why you dey do? Officer, how many times I don warn you guys make una no dey all this olosho work wey una dey do, wey una dey pack una sef dey do dey for road. Look time. See time o. Na we dey ask say you dey craze. Government dey give una line, dey give law, una no dey abide the law. Na rubbish una go dey do for here. Na wetin I dey advise her here since o. Say why ashawo go dey come? You see your mate for outside by this time? You see any of your mates? Na wetin I come dey ask. When una two reach station, una go know what's up. Na advice I dey give her since. Which advice? Who send you here na where dem dey teach person? Afana, una calm down, no be like that na. No carry that one, no carry that one come here. Shey you understand me? We no dey for that one this night o. Know wetin you dey do. We no dey for that one at all at all. Oya, oya, wait. Calm down. I go say this ashawo dey no dey try. I just dey here since 12. He advise. Abeg, abeg, hey, keep your which kind of setup be that one? No, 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 no stress yourself. When he reach there, you go better advice. People wey you go advise plenty for there. If you reach where we dey carry you go for your life, if you see ashawo, you no go branch for there again. Officer, carry am. Officer, na oya na, we go see later. Oya, we go see later na. When you reach there, people wey you go advise plenty for there. Bad luck. Una lock am up o. I never even see food chop. Idiot, wan use your own spoil my own. Send me, I just come out for work. This idiot now come spoil. Yes, most of una go dey wonder why una data dey quick finish. Why data dey cost nowadays? Things don rough, dollar don rise, naira don fall. So most of this network dey try to meet up, and tax still dey increase for their head. So I wan introduce una where una go dey buy data cheaper and affordable. E even dey cheaper than the platform, any platform wey don dey buy data dey come since. You dey see our rate for here. You dey see am? Which company or which brand go give you this kind rate to buy data? Cheap and affordable. My Cool Data. My Cool Data na platform wey be say you go buy data cheaper. You know, you go buy data at a cheaper rate. No platform go give you this kind rate. So log on to mycooldata.com to buy your data. E go last and e go still dey with you. No be dey say you no go even reach how many minutes you go hear say your 250 MB don finish. 250 MB, you spend it very well. You go lavish am until you sef you go dey say, how I take lavish this data and still dey remain. Also, guys, My Cool Data, you can use it for your airtime subscription, for your GOtv, DStv, and the rest TV subscription. You can use it for your data subscription and lots more. You know, there are lots to benefit from this My Cool Data. So log on to mycooldata.com and start enjoying You download the app on Play Store or Apple Store, My Cool Data, and start buying data at a cheaper rate. The small small naira wey suppose join on top, you don use am say buy Indomie take chop. You know, you feed and sub. mycooldata.com.